pjesma Međugorja, poziv je to za cijeli svijet, poziv za ljude dobre volje, da nađu sreću i mir, da pjevamo Ave Marija, pjesmu našu nek čuje sav svijet, da pjevamo Aleluja, za novi i bolji svijet. Ovo je pjesma Međugorja, poziv je to za cijeli svijet, poziv za ljude dobre volje, da nađu sreću i mir. Da pjevamo Ave Marija, pjesmu našu nek čuje sav svijet, da pjevamo Aleluja, za